allow the brony, how the brony allow. Hey, to the gallow, allow the brony, how the brony allow. Malek, allow the brony, how the brony allow. Hey, to the gallow, allow the brony, how the brony allow. Malek. Adame, matalish corona, wuhabi chai bakam isho basamuna, sanitizer chimek, aun mudizo, bohala kemechenek, anafix nauna baka wogane tetenke, wogane, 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 salam salam, kaptanal, twitter kaptanal, bar zaktanal, quarantine takbonal, haikutin nimash, tinfash, hadis, lash, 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 taputa bironyi, how the bironya low. Hey, to the gallow, allow the brony, how the brony allow. Malek, allow the brony, how the brony allow. Hey, to the gallow, allow the brony, how the brony allow. Malek, Adame, matalish corona, wuhabi chai bakam isho basamuna, sanitizer chimek, aun mudizo, bohala kemechenek, anafix nauna baka wogane tetenke, wogane, wogane, wogane. Salam salam, kaptanal, twitter kaptanal, bar zaktanal, quarantine takbonal, haikutin nimash, tinfash, hadis, lash, lash, lash. Taputas. Hello. Hello. Hello, Isamam. Isamam. Kedimuko wuchiko rocha malet kush salam in that team. Huh? Wichi rocha malat ku salam ndati ni pelgena versiti ku ya un zamanu sile kafabiye no rocha malat ku salam walsh. Tasastal. Tasastche kono au kedumum tasastal bleshin na. Tasastal ni no welko. Anchiga. Ha. Exaberi mesken tadia. Ende tadia salam. Tasastal ni no welko. Sis festalize siteju ya yosh na ber zeh matande. Eh? Sukar no zait ne matau. Ah, tayo. Ayodlam, kutun no. Wasi jalo, tayo wala naga. Wait, how many yonki no? Ishi, minna beryal sing? Berberi ne matau. Berberi ne matau? Ah. Isay wasi jalo. Ene milish? Kedimu ko faligalo sila alfino, neko mangale sa uma warati chalo. Rocha amelez ku. Tarastono, tarastono ida walut. Eh? Tarastole. አቃሎ መሳሳቴን አቃሎ ሰላም አለ ማለቴ ስተት ነው አቃሎ እኔ ተሳስቻለሁ እኮ ያልኩሽ ነው ሰላም ነሽ አንቺ ማን ብለው እየደወልክ ማን ብዬ እደውላለሁ ባክሽን ምን ምደውልበት ሁሉ አከባቢ መብራት የለም አሉኝ ውሃ የለም አሉኝ ከዛ በቃ ደብሮኝ ተቀምጬ እዚራሱ የለም እ እ እዚራሱ የለም መብራት የለም አዎ የለም ውሃ የለም ምንም የለም በቃ ጎሽ ጥሩ ነው መሰረተ ልማቱ ነጥ እየሰራ ነው በእውነት እንደ አይነት መሰረተ ልማት መንግስታውን ጥሩ እየሰራ በቃ ሰላማዊ ሰልፍ እንውጣ እንወጣለን ችግር የለም እንወጣለን አዎ እንወጣለን እኔ ምልሽ አዎ ገንት መንገድ ላይ ፈልጋለሁ ያልችኝ ምክንያት ምንድነው የባለፈውን ኩላሊት ሆነ አግኝቼልሻለሁ ሞተት ትቻለሽ አንኔ ጉበት ያልኩት ጉበት ያ ችግር እሱም ይሁን ችግር የለም በእውነት እኔ እኮ ጉበት ማለትሽን ብሰማ ኖሮ ድሮ ነበር እግር ነው ያልኩት እግር አዎ የካፕቲ ይሁንልሻል አንቺ አንድ ላይ መሄድ ያ አሳማ እግር ይሻላል ያ ችግር እሱም ይመጣልሻል እንደና አይነት ይሁና የኔ እኮ ያሳማ እግር አስገጥም ያለ አላየሽም እንዴት እንደሚያምር ስሮጥ ራሱ በጣም ራሱ በቃ ኮአላ ያለው ራሱ ቺኮች ራሱ እንዲዞር ያደርግ ሚገለማምጡ ባሳማ እግር ማለት ነው እና በቃ እሱ ይመጣ እንዳትጠለፉ አዎ ባሳማ እግር አይቀርም እኔ እኮ እኔ ያህያ ነው መሰልከው ስሚ እና ለምንድን ነበር የፈለግሽኝ ወይን አንተ ተው እሺ ያህያውን እግር እንድትሰጡኝ ነበር ላንቺ ያህያውን ግጠሚ እኔ ጭንቅላት ራሱ ያህያውን ብትገጥሚ አንቺ ላይ የሚያምር ይመስለኛል ከግርሽ ጋር የምር ነው አዎ ባይሆን ጥርሱን እንቀየርልሻለን ተሳስተዋል አዎ መላት ነሽ አይደለም ትሩንጎ ነሽ ጫልኩ ነኝ እና እንደዛ ጥምን ቅድሚያውኑ
እኔ ጫልቱ የምትባል ሴትዮ አላውቅም። እሺ እንዴት አዋርኛለሽ አንቺ? እኔ እንደዛ ሚስጥር አወጣው ያያ ግር እንደምሸጥ ተነቃብኝ። እናገራለሁ እናገራለሁ ካልከፈላችሁ። ፍታዊ ያለውን ነገር ነው የሰራሽ በእውነት። እናገራለሁ ካልከፈላችሁ እናገራለሁ። ተው እርግማን የሆነ ጀዝባ እና በቃ የኔ እህት እግሩን አመጣልሻለሁ። ከተዛዛተ ስልክ ነው ደወልንልሽ። ከተዛዛተ ስልክ ነው ደወልንልሽ። ኮል ፕራንክ ነበረ እኮ እኔ ማውቄ ነበረ አውቀሽ ሞተሻል።